Sed quid ego a primo digressus carmine plura commemorem, ut linquens genitoris filia vultum, ut consanguineae complexum, ut denique matris, quae misera ingnata deperdita laetabatur, omnibus his Thesei dulcem praeoptarit amorem. Aut ut vecta rati spumosa ad litora Diae venerit, aut ut eam devinctam lumina somno liquerit, immemori discedens pectore coniunx. Saepe illam perhibentem ardenti corde furentem clarisonas imo fudisse ex pectore voces, ac tum praeruptos tristem conscendere montes, unde aciem pelagi vastos pertenderet aestus. Tum tremuli salis adversas procurrere in undas mollia nudatae tollentem tegmina surae, atque haec extremis maestam dixisse querelis, frigidulos udo singultus ore cientem. Sic inimi patriis avectam perfide ab aris, perfide deserto linquisti in litore, Theseu? Sicine discedens neglecto numine divum, immemor a devota domum periuria portas? Nullane res potuit crudelis flectere mentis consilium? Tibi nulla fuit clementia praesto, immite ut nostri vellet miserescere pectus. At non haec quondam blanda promissa dedisti voce mihi, non haec miserae spirare iubebas, sed conubia laeta, sed optatos hymenaeos. Quae cuncta aerii discerpunt irrita venti. Nunc iam nulla viro iuranti femina credat, nulla viri speret sermonis esse fidelis. Quis, dum aliquid cupiens animus praegestit appisci, nil metuunt iurare, nil promittere parcunt, sed simul ac cupidae mentis adeata libido est, dicta nihil metuere, nihil periuria curant. Certe ego te in medio versantem turbine leti iripuī et potius germanum amittere crevi, quam tibi fallaci supremo in tempore deessem. Pro quo dilaceranda feris tabor alitibusque praeda neque iniacta tumulabor mortua terra. Quae nam te genuit sola sub rupe leaena, quod mare conceptum spumantibus exspuit undis, quae Syrtis, quae Scylla rapax, quae vasta Charybdis, talia cui reddis pro dulci praemia vita? Si tibi non cordi fuerant conubia nostra, saeva quod horrēbās prīscī praecepta parentis, at tamen in vostrās potuistī dūcere sēdēs, quae tibi iūcundō famularem serva labōrem candida permulcēns liquidīs vestīgia lymphīs, purpureave tuum cōnsternēns veste cubīle. Sed quid ego ignārīs nēquīquam conqueror aurīs externāta malō, quae nūllīs sēnsibus auctae nec missās audīre queunt nec reddere vōcēs? Ille autem propeam mediīs versātur in undīs, nec quisquam appāret vacua mortālis in algā. Sīc nimis īnsultāns extrēmō tempore saeva fors etiam nostrīs invīdit questibus aurīs. Iuppiter omnipotēns, utinam nē tempore prīmō Gnōsia Cēcropiae tetigissent lītora puppēs, indomitō nec dīra ferēns stīpendia taurō perfidus in Crētā religāsset nāvita fūnem, nec malus hic cēlāns dulcī crūdēlia fōrma cōnsilia in nostrīs requiēsset sēdibus hospes. Nam quō mē referam, quālī spē perditā nītor? Īdaeōsne petam montēs? Ā, gurgite lātō discernēns pontī truculentum ubi dīvidit aequor, an patris auxilium spērem, quemne ipsa relinquī respersum iuvenem frāternā caede secūta? Coniugis an fīdō cōnsōler mēmet amōre? Quīne fugit lentōs incurvāns gurgite rēmōs? Praetereā nūllō lītus sōla īnsula tēctō, nec patet ēgressus pelagī cingentibus undīs. Nūlla fugae ratiō, nūlla spēs, omnia mūta, omnia sunt dēserta, ostentant omnia lētum. Nōn tamen ante mī languēscent lūmina morte, nec prius ā fessō sēcēdent corpore sēnsūs, quam iūstam ā dīvīs exposcam prōdita mulctam caelestumque fidem postrēmā comprecer hōrā. Quā rē facta virum mulctantēs vindice poenā, Eumenides, quibus anguīnō redimīta capillō frōns exspīrantis praeportat pectoris īrās. Hūc, hūc adventāte, meās audīte querēlās, quās ego, vai, misera extrēmīs prōferre medullīs cōgor inops ārdēns āmentī caeca furōre. Quae quoniam vērae nāscuntur pectore ab īmō, vōs nōlīte patī nostrum vānēscere lūctum, sed quālī sōlam Thēseus mē mente relinquit, tālī mente deae funesta et saecula suosque. Has postquam maesto profudit pectore voces, supplicium saevis exposcens anxia factis, annuit invicto caelestum numine rictor, quo motu tellus atque horrida contremuerunt aequora concussitque micantia sidera mundus. Ipse autem caeca mentem caligine Theseus consitus oblito dimisit pectore cuncta, quae mandata prius constanti mente tenebat. Dulcia nec maesto sustollens signa parenti sospitem Erechtheum se ostendit visere portum.